mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadawog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon, Miyerkules ngunya na mabuhay ang sa tuya pong Mama Mary. Pasalamat kita kay Mama Mary, mahal na inang Santa Maria. Thank you, Mama Mary. May novena kita paningnad 5:15 PM live. Pasalamat kita sa oral daw na intersesyon asin pagpadaba sa to kan mahal na inang Santa Maria. Our Mother Perpetual Help, igwaning novena 5:15. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay dyan ang samuyang paglaom na sana po yaon na kita sa marhay na sitwasyon, igwanan nin marhay na resulta sa maghapon tang pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, pagsakripisyo, paghinguha asin iba pa sa pagikan padagos niya tong panarig sa mahal na Diyos asin pagpapasalamat. Sagkod na kitang alas 5 ang hapon, Bicol Target, katuwang tadyan ang tropa. Ang Mega Force Patrol, Pading Jiman Saboy ang Chief Reporter, kumpareng Al, kumpadreng Jomar, Angel, Joshua, Karen, sa Manibela, Henry Mata, sa Master Control, si Pading Nalbaldo, sa Newsroom yaon dyan, si Madam Shia Leron, and syempre nakamonitor man, nag-aantabay, si Jen Matthew Balyaran, and sa supervision iyan asin pangenot ni News Director Mardela. IT ang samuyang kapartner sa broadcast po kan DCGB sa internet worldwide netwide yaon dyan Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong kairibanan, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon! Tulos kitang magresibinin impormasyon dyan sa luwas. Nasa linyan sa muyang Chief Reporter, si kumpadreng Jimmy Nasalita, aramon taan detalyes na sa iyang dara. Halik dyan sa iyang location. DZGB On The Spot Report. Kumpadreng Jimmy, what's happening pa de? Yes, salamat padi. Maray na hapon sa mga baransabay. Sa mga dagdag niya itong balita, sulit ang bayad kan mga teachers na maserbi sa eleksyon sa Mayo 12. Basado sa election officer na nakaulay kan DCGB News Digdi sa 3rd District, ang chairman sa presento 12,000 pesos, full clerk 11,000, DepEd supervising staff 11,000, support staff 8,000, mantang pagabot sa municipal board of canvassing mas mataas ang mga bayad. Kung kaya maski mapagal-pagal ang trabaho at atapon asin haros mag-aragang trabaho, dahil manit problema sa pagsabing bastante man ang alokadong budget kan COMELEC. Pagkatapos kan sa ilang mga trabaho, tulos man na ang mga ini na babarayadan sa pagsabing preparado na ang budget para sa mga maserbi o nagserbi sa eleksyon. Roger, di kumpadre Chief Tabi, sumbaga so pinakapamayo 12,000 na tumataging ting. Oo, sa mga presinto. Oho, tapos so saya man ang mga support staff igwaning 11, igwaning 8.
Oh, pinakamababa sa 8. Iyo, pagkatapos, siyempre naman sa Municipal Board of Canvassers, hurhalang ka man sumako ko anindang bayad. Dahil isa na sa ko na itaw so eksakto pero sabi mga 14. Oho, tas siyempre durodakula man sa indang responsibilidad. Correct. O di at least buda yan siguro kumpadring Jimmy itatao tulos after kan kunyan kan ining sa indang trabaho. Mo, ready na da? Ready na, naka-download na, i-switch na sana, iwawa na sana iyan. Correct. Oo, okay, sige. Ayos na. Double na. Nakatabunan ka, halimbawa sa Domingo matanga, Oho. tapos maaga, pwede ka na magkaturog, 12,000 pesos baba na. Iyan, papa na dawa dai kaduman sa lista pigaro lampasan ka kang kunyan kan leader ta sinulmok igwa kang sureball na 12,000, 10,000, 8,000. Sulmukon mo man sa 2,000, ayun pa 10,000 pang pamilya. Tipigon mo sa 2,000 ning 46 na tipig. Ah, So dahil nagad mahiling sa bulsa mo kung sa inigwa ka ning 2,000 na siya dalawang. pagkalamang kung pagkalpakal kung lalaki ka kyan linis. Yan, sabi pa din mga Sige. dagdag na informasyon, Jimmy, na salita din si Jimmy John. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. DZGB On the Spot Report. Aram mo, padingnal, pasalamat kita sa mga teachers because for so long a time sa history po kan Republika kan Pilipinas, ever since sa gabos na kondukta po ning eleksyon, teachers make it complete. Without the teachers, sa ka mahugot nin katabang kan Comelec panganing makompleto ang electoral process. Igwa pa nga nin nagbubuwis nin buhay kaiyan. Maprotehiran sana asin mapreserbar so integridad asin kredibilidad kan balota padingnal yung boto. Igwa ning pelikula kan sa Netflix. Inda kong yaong panalingawan ko lang so titulo Tagalog film. Duma ka mo mag-browse sa categories baga din sa Filipino films. Ang bida parang si Kunyan, sumabae. Kunyan siya membro siya kan electoral board. Dinara niya so talagang dinapaan niya itong as in physicalmente kupo-kupo niya so ballot box na yaon duman so mga resulta kan eleksyon padingnal. Nakaposas pa duman, ipinosas niya sa sayang kamot. So, ampo sa baga duwa yan na bilog-bilog. So, sarong puro duman naka-attach sa ballot box kung haon sa laog kan ballot box so gabos na resultado. Then, so sarong puro yaon sa kamot niya. Sa takyag niya. Dinapa niya talaga ito. Sagkod na matrayin po siyang nasusog kaso guns kan sarong kandidato duman na gobernador. Magayon ng istorya. Nalingawan ko lang. Ang bidag garo si Aramina yata ito. Teacher siya. Yan, teacher siya. So, nalingawan ko lang kunyan. So, titulo kan pelikula. Very relevant. Nahiling ko ito kan mag-eleksyonon man pa di 6 years ago. Inda kong yaong pa sa Netflix. Tapi kasalidahan ng bagaan every now and then kang Netflix sa indang cachet of films. Hilingon hindi ito. Kaya salamat sa mga teachers. Without the teachers, tabi, dai magiging matriumfo, dai mabibilog ang electoral process, dai madalagan na sa tuyang demokrasya. Baka nagpaparatanogan sa tuyang sa tibaad kun sa kuya pala na number. Oy, tama. Migong King Reginaldo. Balota. Yan. Bako pala na si kunyan, bakong si Aramina kundi si Marian Rivera. Yan padingnal. I-search ninduan tabi sa Netflix. Dumang kamo sa categories dan baba nindo scroll sa Pilipino balota. Yan very relevant sa Philippine setting. Marian Rivera.
Yusubida duman. Salamat Migong King Reginaldo. Mabuhay ka diyan sa imong komandansya kahadian. Migong King Balota. Yan tabi. Kunda ang mga teachers pa rin wala. Sisay ang titiwalaan mo. Makuha ka sa Puwersas Armada, sa pulis, pero ming tainted yan, taigwa ng armas eh. The teachers completes the process and the nasaro sinda sa integral part kan democratic process niya to, which is election. Pero ngunyan pa rin ang medyo masakripisyo na sana, bako na itong sumasyadong pamaratangaan baga, ang medyo nakasakripisyado na sana. So pagkaagang pagmatang amay ta, ang eleksyon mo niyan mapuon bag alas 4 nin maagahon. Tanganing maakomodar na so PWD, so senior citizens, so may mga kabyadian yung 4 to 6 sinda eh. Ade 5 to 7 bakong 5 to 7. Naunang bitang ko lang na 4 a.m. because as early as 4 a.m. so mga teachers nakapwesto na dyan sa presinto. Yan. Kaya amay, duman so medyo masakripisyo. Pero pagkatapos kan eleksyon, madali na pa di. Alas 8, alas 9. Kaya nga ni kami digdi sa DCGB, pinag-adaptar mi na. So, kaito pang pigagamit ning sistema, pag nagbibilangan na ning boto, nag-coverage kami na, dahil na kaitong sumadadangog din do dyan na kadakol kaming mga nakadestino sa halos kada kwarta kaito nin voting centers, igwa kami sa kada polling precinct, kada voting center. Pag voting center, so eskwelahan ang kabilugan, voting precinct, so kada kwarto yan. Nag-aaga ngunyan, dahil na po tananata, alas 7 nin banggi, tapos nan birilangan, alas 9, manarig ka mo, padingnal. By the thousands na resulta ka yan. Poong senador, pababa congressman, sagkod sa alkalde, bis-alkalde kagawad, by the hundreds, thousands na yan. Hundreds. Alas 9 pa lang ning banggi. Magsala alas 11, alas 12 pa ning daling matanga. Tapos na yan. Easy na. Pag alas 12 ka aning matanga, pababa, hanggang magahon. Nakunya na lang yan, surusumada na sana. Expect nindo yan, mga 9 p.m. Diyan na ang surug-sugan kang laog kaan. By the hundreds na yan, by the thousands na yan. Mahiling na ma-experience niya to ang trend kan boto. Kaya so mga teachers ka nakauli naman o kaya halos dahil naman sa mga presinto isusungal naman sana hindi ito saro-saro so ay dahil na ipipinduto na sana duman transmit na so gabos na naka-store na ibinoto mo doon kang sinungal mo sa balota. Tapos na. All the paperwork tapos na, ayun na yan. Medyo mahalo-hilo na sana. Tapos siyempre, mapila sinda sa pag-abot duman sa Board of Canvassers, duman sa city, yan, o sa municipality, duman na, magkakauli yan, mag-amay-amay pa. Bako naroon ka itong may nagkakauli ning 24 oras, 72 oras. Ngunyan, daig na po, makaskas na tabian, dalagan kang kunyan, kan birilangan ngunyan tabi, Good AM Sir P, good PM Sir Pio. Apot ko lang tabi pirang watts itong pigamit ni Jimmy na VHF radio tamakusugon. Yan, kung pirang water na ito, nalingawan ko lang kung pirang watts ito, basta makusugon po yan na kuan na VHF na naka-install duman and igwaning aerial antenna tabi si Chief Jimmy duman sa Tercer Distrito kan Albay. So yan po iyan ang sistema kan election ngunyan tabi. Okay. Now duman kita sa international scene. Sa ngunyan po officialmente na more or less na nagpupuo na yung process man kan conclave. Ang time difference tangon yan sa Vatican, duman sa sa Roma, sa Italia, mga more or less 6 hours ang time difference. Mag-alas 10 duman pa din aga. Alas 10 o alas 9 din aga. Nagpupuo na officialmente yung proseso kan conclave.
133 cardinals, all of them, parang may misango na, pagkatapos masumpa man sila yung oath of secrecy and iba pang mga protocols duman, sistema, gabos-gabos na kunyan na pinagigibo. Pagkatapos malaog na sila duman sa Sistine Chapel. Duman na sinda, nakalak, i-block ang signal kang cellphones, tanganing daining outside interference and influence duman sa dideliberar kan mga kardinales na ini, nagabos sinda kwalifikado. May mga inunominar sinda sa laog kan grupong ito. And then maburutuhan sinda, if ever, ngunyan usa mag-aga, igwa nang makakuha ning 3/4 votes, igwa kita tulos nin bagong Santo Papa Padignal. Pinag-ready na nga ni Chiminia. Chiminia dyan na kuha na papaluwasan kan aso, puti kon igwa ng bagong Santo Papa, Habemus Papam, we have a new Pope. Yan. Or kung dai pa, itum ang maluwas na aso. Ngunyan, nagpupuo ng deliberasyon, parte na parang may misa and parang may oath of secrecy and iba pang mga proseso man na pinagsusunod kan mga kardinales na yan, yung conclave. Ana mamahala duman so Camerlengo. Ang Camerlengo, garo yan mayordomo, ika ang enkargado dyan, kan gabos man tagdaing Santo Papa. Sa dalagan kang kunyang kan administrasyon kang ining opisina kan Vatican. Yun na po taban ha, ang latest duman, kung makapili na, mag-aga, igwa yan tulos ning resulta. Kung maka-attain ning 3/4, pagdai, another round na naman ning deliberaciones. At 15 dias ang itinaw sa indang ipigtatao dyan na periodo within which to choose and pick the next Pope na magiging leader kan Catholic faith sa bilog na kinaaban. Within 15 days, anytime within that 15 days kung makapili na, okay na. 3/4 kan 133. Pira ang maluya kita sa mathematics kaya. Pira ang 3/4 kan 133. Paano ang pag-compute ka ang tabi? Tabagi daw nindo kami mga parantabay. Pira ang 3/4 kaan. Gusto sabihin super majority, 3/4 nga ni 3/4 nga ni. Yan, ang kaipuhan na mako ang boto kan masunod na Santo Papa. Tapos papapiliun siya kung ano-ano sa iya man na ngara nagagamiton. Kumbaga sa pelikula yung screen name na yung mga artista baga, igwaning real name, igwaning screen name. Diyan man sa Santo Papa, ang sabi ni Padre Sigubiense, Padre Munching Sigubiense, tradisyon nga yan. Pwede man ngayang dai magamit so maiilihir na Santo Papa ning ibang ngaran, pwede man na so sa iyang Catholic, full Catholic name. Yan, pwede man ngaya. Pero napino na paano ngaya arog ang kaan. Kaya pigduro diretso na. Yan. Okay, so kita Padignal, nag-iba-iba na kita digdi, pirang Santo Papa nang inagihanta. Ha? Si Pope John Paul inabutan ta Padignal, ano? Pope John Paul. Tapos nagsunod si Ratzinger, ano? Yung nagsunod sa kay Pope John Paul, si Ratzinger. Tapos si Ratzinger, nagdimitir ito. Hilingon nito sa pelikulang Two Popes. Yaon paan mo niyan sa Netflix, nahiling ko nga ni Two Popes. Yaon duman so kung ano so nangyari. Two Popes. Ang nagsalida sa iya, ininang nagadan si defuntong Pope Francis. Yan. Then, nakaapat na kita pa di anong nakuhan, Santo Papa? Gunon. Kunyan kita man. Swerte man kitang kunyan. Inabuta yan na history na yan kan Vatican, Catholic faith na apat na mga Santo Papa prosesoan sa tuyang na-experience yan. So yan ang latest tabi pagkatapos kan banal na misa buda sa iba pang mga aktibidades duman, uyan na sinda sa conclave, nakasarado ang pintuan kaya nga ni conclave with keys, may sarado yan sinda sa natabi then so process itong mga balota pigsusulo ito, may piglalaag lang na chemical yata ito, tanganing magkaigo ning kulor puti o itom. Puti, signifying igo na ning bagong papa, itom kunday pa. Yan.
Ito lang aram kung pira ang 3/4 kang 133 Cardinals. May istorya pa kita sa luwas. Nasa linya man si kumpadre nga Alarmario. DZGB On the Spot Report. Si kumpadre nga likonektor pa. Padingal, what's happening? Good afternoon. Thank you so much, Padi. Good afternoon. Naman ang simbahan katoliko para sa maabot na eleksyon sa Lunes. Ini ang reparar na kan sa indang mga volunteer sa pagikan na PPCRB na human ang mag-serving watcher sa malalain na mga presento o voting centers para bantayan ang pinagamaot na matuninong na eleksyon. Pirmi naman ining pinagigibo kan simbahan kada bes na igwanin eleksyon. Kaya ngunyan human inigiraray ang sa indang igiribuhon. May mga briefing naman sa mga volunteers alagad sa mga anunsyo kan simbahan sa nagkakapirang misa padagos mangaray ang sa indang paghahanap ng mga additional volunteers tanganing magtabang sa pagmonitor kan resulta atin kan proseso kan eleksyon sa maabot na Lunes. Sa ibong nalado tabi pani ang lambang pagkampo political man Igwa naman in pinag-preparar na mga watchers, nag-aragi naman sila sa briefing. Kaya sa Lunes, aros well represented man ang gabos na kampo politikal, mga kandidato, as in kasabay na ang PPCRB, iyan pa man dyan ang backup kan mga law enforcers para mauton ang matangkilo, as in matunin ng eleksyon na pig-abangan ta sa maabot na Lunes. Kaya pa diyan ang informasyon pa, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al, sa mga dagdag na istorya hali yan sa luwas. Umay nagchat sa tuya, parang 2/3 yata o 2/3 or 3/4. Pero ang gari 2/3 man naga dito or 3/4. Well, anyway, arugaan ang ideya, parang super majority dapat. Baka sala lang ako duman sa pagrumdum ko kan makahuron ta si Padre Munching si Gubense. Parang 2/3 or 3/4 votes. Yan. Tapag 2/3 baga majority man pading dalo sobra sa kabanga 3/4 iyo man o gari arugaan. O salamat digdi kay Xavier Zaragoza. Thank you so much tabi Yan. Tabi na kana ayan. Round of 33. 3/4 of 133 is 33.5. Round of 33. Yan. Pag 2/3 iyo man, super majority man pading Migong King. Haros pareho ta 3/4 nga buda 2/3 haros pareho. Na 2/3 man kan 33 is pira. Arog ka yan tabi. So super majority an kaipuhanan tabi. 2/3 or 3/4. Salamat tabi di kay Xavier Zaragoza. Yan, sa tuyang paraan tabay man. Thank you so much tabi. Yan, sa pag-participar man, ipag-dagdag nin input, informasyon digdi sa Bicol Target. By the way, ang number ko sa Smart, 0942-670-1195. 0942-670-1195 and 09660730-115 sa Globe. Pwede na padingnal nasa oras na. O di pa may mga halawi kitang hanap buhay budama time sa kita acknowledge ta ini may live kita. Oras Pilipinas alas 4:25. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Generica Drugstore. Tayong mga ina, may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang labnaw moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpo City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Smile always! Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bicol Target, Pio Fernandez. Si Madipade, so si mahal na esposa mo, nagakuan man, nagahurarban. O yun di amay papade. Mga alaw na nin maaga, mapreparar na, makuakan para pernalyas, sa daraga siya. O, yugon mo an. Kung siya ang chairman of the board, igwaning pera ito, 12,000. May 10,000, may 8,000. Yan, makuan. Sabi baga ni so paborito mo, so amigo mong tunay, si Emeritus, manggad pa kaan. Manggad pa ngaya kaayan. Ay, pabagaan na makukuha, ade. Kaya, mabuhay ang teachers na kunyan na
kapartner kan Commission on Elections. Diretso kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Aramon ta dagdag ba na storya ni Karen Nicole Ala. Karen, marhay na hapon. Go ahead man. Yes, hello, thank you, Tabi Sergio. Nakatalaan man na itauan mga nasa 15 dialysis machine. Pagkatapos na ma-turn over kan Provincial Engineering Office sa Provincial Health Office, ang bagong Albay Dialysis Center digdi sa segundo distrito kan Albay sa pagkipaghuron kan DCGB News kay Claudette Buqueyo ang hospital monitoring focal kan Albay Provincial Health Office. Tigla na uman sa agang gibuhon ang internal na pag-turnover kan Provincial Engineering Office senda kaining bagong dialysis center kan segundo distrito na nakatugdok digdi sa may Bicol Skin Clinic. Dahil sa sikon kay Buqueyo, ang opisina de Provincial Salud ang matutok na sa pagmantinir kaining bagong dialysis center. Asinsinda naman ang mag-aasikaso na sa pagpuakan lisensya kaining mga dialysis machine asin ang mismong dialysis center. Susod pa kay Buqueyo, handang-handa naman na mabuksan na sa publiko o ining sa mga pasyente kay dialysis, ining Albay Dialysis Center. Tanganing maakomodar na kaini ang nagdadakol ng mga pasyenteng nagda-dialysis digdi sa probinsya ni Albay, partikularmente sa mga nasa ibang probinsya study Sergio. Yan, tabi ang impormasyon dito sa luwas. Karen Ala, DCTV News. Karen, no arin so, ano ang ito turn over yung edifisyo mismo over? Roger on that. And at the same time, tabi Sergio, itong mismong dialysis center na yakon dyan sa may Bicol Skin Clinic. Yun nga din, yung center, yung edifisyo mismo. Roger on that po. So, ekipahes, day man kasabay? Kasabay naman po dyan, Sergio. Yun. Ekipahes plus itong so edifisyo. Sa aga, so formal turnover na kaan? Roger and Sergio. And sabi na po, bako man sa ceremony, internal man lang po, Sergio, ang arrangement. So engineering, siyempre ito, so edifisyo, sinda naghibo, ito turnover sa Provincial Health Office. Roger on that. Ang Provincial Engineering Office, iyo ang nagparaasikaso kan mga sa pakuryente digdi so sa mga pagpatugto kaini and at the same time so pa-supply tabi Sergio kan tubig. At least may dialysis center na yung Provincial Health Office. Roger on that, Sergio. Second district tabi Sergio, kinakainot pa lang ini. Sa first and sa third, Iguana. And ang purpose tabi Sergio kay ni second district na dialysis center, sabi tangani, dapat itong ma-decongest na sa mga pasyente duman na rayaon sa first and third. Bad ba ko ang tamang kan si Dr. Stella Sanif? Roger, kung ano ang sistema dyan managad kuno rin ang formalmenting ma-functionar niya sa aga, so internal na sa naman na turnover. And kung rin iyan ma-functionar na kung paano ang pakinabang kan dyan kan mga nangaipuning dialysis. Roger, Sergio. Okay. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya. Hali man dyan sa Kapitolyo Provincial. DZGB On the Spot Report. Yan, dialysis center. Kay Rakman, gulpi ko niyan mga nagpapadialysis. Ay tatanems. Dahil naku ka itong bulong na ito gari face out na. Ito bagang so sa panangaw. Tatanems. Dahil na, sabi duman sa mga butika, inda kung saan pa ito nakakako Tako, inda, kung napapan kunyan, permi kong nakakagat, sulaw kan mo ko buda ining pisngi, wala to, dahil natatanim ka itong, igwa kapag nasaray ka itong extra day na, wara nang nakukuha dyan sa mga butika ka ito, ito ang efektibo talagang kunyan, pangbulong, itong cancer mouth sore solution, parang finish out na ito. Para itong magic lahidan mo yan. Sa aga, ayos na. Kung di wara na, Sir Rodel na ninyo, Franco, baka nakantabay ka. Iyo, online, uy, gwapa, tas sa mga kunyan, sabi kaya face out na ito, tama, order daw ako ito, pasiguro ko na, pag nagkakaon ako padingnal, basang ko na sa namakagat, ininglaog kan ngudi ko, either sa itaas o sa baba, left or right portion. Kung daig pisngi, left or right man sa likod.
sa laog. Muna mo kan sangaw na panangaw na. Sabi ni Dr. Lim, yung saro sa matindi man na dentista, pulido ang kuan pag yan na pag repair, pagbunot, pag cleaning. Dr. Lim diyan sa Ibalog Medical Center sa ugom ni Sir Ato. False bite ngayong apod kaan papapiyo. Kundi dahil man nganing raot ang kunyan mo ang ngipon. Nata na. Pertian kaong ko pa de. Mula mo kang basang ko ng mas kakagatin. Uyam ko sa buhay ko. Mga sarong simana na matios kata. Mapula mo na taos mabatak na malugad na yun. Panangaw na. Yan ang kuang kaantabi Pigagamit mo pa ito tatanems. Kung na may panangaw na gagamit pa ito Canker Mouth Sore Solution. Yan. Kung gura parang magic ito. Madali on makarahay. Dayan. Marahin hapon dyan tabi sa mga taga sa Uwangan. Dyan na hapon. Dyan na banggi. So, parokya ni Edgar Padingnal. Tapos, D&E and Jonella. P&E yata ito. P&E and Jonella. Parang so comedy. Doon man yan Tama ba? Tapos kunyan, tapos ining parokya na Edgar. Ang tatanems, sa inya na kan. Iyo, kaya sa Lazada mo na ako. Yun ang ganda Igwa ka pa igwa ka nasaray ka. Igwa ko kayo, pero may babas. Iyo nga ni, mako aman ako. Yung baga yun na, nag-order ka man dyan. Taday na sa mga butika. Taday man ka sa butika. Efektibo baga ang paglahid mo, malanit yan. Malanit. Pero pagkagawara na, igwa ko ang kahit tuta. Iyo nga na, pero may kunang, ini bagang hindi ko nakagat ko o sa itaas uning pisngi. Pero may yan, bag nagkakaon ako, nagalas na taman, baka muscle ko, kung ano. Igwa ko naman, may bawas na. Iyo nga, marita igwa pala, sa Lazada. Iyo, igwa ako digding retrato, baga, pigpadara mo sa ako sa messenger. Ngunya, naglibot ako, dahil baka niya ako sa Lazada, Barato mo sa napate. Dahil, i-order mo ko tatanas, bayad antay ka. Iyo pag yaw, bayad antay ka, tatanems. I-order mo tabi ako, at least ika na. Iyo tabi, tatanems. Yan na, kanaan. Diretso kita kan istorya, ali dyan sa luwas, si Joshua nasa linya. DZGB On the Spot Report. Joshua, good afternoon man tabi. Please go ahead. Yes, good afternoon Tabi Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Ang gatas ng ina, sa madaling sabi Sir Pio, breast milk. Dahil man actualmente nakakabulok talaga sa eyes. Ha? Dahil man talaga dahil sugatas kan ina, breast milk, dahil man nakakabulong kan tagumata. Nag-fade so signal mo. Sugatas kanina, ibubulong mo sa sur eyes. Ano ang istorya mong Joshua? Berda, pakarayon tang unang signal ta. So, mother's milk, breastfeed ka kung may surprise ka. Tanawara bigla sa signal ni Joshua. Joshua? Hello? Anong istoryang Ang istorya kay Nita Bisirpio, ang surprise ta, saro sa usong niya ng mga kamatian na summer season. Sa mga baryo-baryo Sirpio, kasi duman sa Muya, pag ang sarong lalaki o baski sisay, may sore eyes, pipatakan ki breast milk. Breast milk? Iyong practice. Di ko na limawa ika matagal-mata ka, mahanap ka kan so pwedeng magpapatak sa imo. Ano dapat nagpapatak? Daraga? Ay, mag-breast milk yan. Iyan ang sa mga buro barangay baga talaga tabi Sir Pio, mamalisyahan ta.
pag may surprise an aki, o kaya maski an agom, Iyo. tawag niya, tapatakan ko ngaya. Tapos kinaga, nauumayan. Nauumayan so agom na lalaki. Pero, ang katotohanan, dahil man talaga dapat actually nakakabulong iyan si Surprise. Sabi kan Department of Health o DOH Bicol, sa paagi ni Dr. Raymond Martin Corpus, ang cluster head kan Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster. Pero sigun sa iya, maski siya, panaasan man siyang doktor to the baryo kay itong panahon. Iyo. Pag may nagdulok sa iyang may surprise, ang saro sa mga rason, pinatakan kaya ngayon ini. Minsan ay infection lugod. Iba man gayud so nabubulong pagpipatakan ng breast milk. Lalo kung si Mr. ang nasurais. Iba man so nauumayan. Oh. Iba naman pala, nangarahay. Pero paliwanag ni Dr. Corpus Tabi Serpio, dahil man talaga na ininin epekto o dahil man talaga actualmente nakabulong. Although talagang practice ini sa mga para-barangay, ang problema na minsan pwedeng mag-cause sa parit infection. Nakatudan. Nakatudan. Kung kaya ang mas marayda mag-resirpiyo, tapos so kaya iningon niya na summer season, o na may surprise, may pagparadot-duton, and mas maray na magdulok na sana sa pinaka-araning health center. Dahil man palang talaga may epekto o dahil man talaga actualmente nakakabulong din surprise ang gatas ng ina. Iyan so gatas ng ina. Dahil mo nahihapot ito. Igwa pagbaganing tingsusuestyon nyo na ilabar mo ngaya. So primerong wiwi pagkaaga. Igwa baga ka. Papakinis pa yan. Dumanas na ako sa breast milk kaysa iso ilalabar mo itong so. Ibaga, nagbubuto baga yan. Mga practice lang sa mga baryo. Awinda, pagsulo na sana. Garo man yan baga, Diyos waso, nakaabot ka na ngaya sa Manila. Gusto mo ngayang mahiling ang Manila? Oo. Mina ko abaga kaso ubakan suwa. This was it. Ipipirsi dyan sa may matao. Nahiling mo na ngayon sa Manila. Marathon pala niya sa Manila. Marathon pala niya sa Manila. Ayaw na magayon. Iyan ako dyan pasintabi. So, tagumata sa rice. Ilabar mo ngayon sa primerong wiwi pagkaga. Dumanasan ako sa breast milk. Ay, sana. Ayan, Sir Pio. Na story nga to sa pagkatindir ka na press conference ngayon hapon sa Department of Health Bicol. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Gikan yan sa DOH Bicol. Gun man tatanim. Nakatunan baga paano no? DCGB. Na pag may tagumata, iba man agad ka na, yan nga, sugatas nga ka na nanay, breast milk. Dahil man yung connection magayan mananggad sa kunyan sa medisina o sa siyensya, dahil man yung explanasyon kaayan. Sabi baga kan mga doktor, dahil man ngayon nakakabulong. Gun man tatanim, mahanap-hanap ka pa kasi may breast milk. Mas marahin to kasi itong sumalabar ka kang wiwi. Naabot mo na tatanim sa mga aragan. Ikaw magakaan sa mga kunyan. Buro-baryo. Yan, ay, nako. Uy! Si kunyaan, si Lebron James, si ibi ano, Buda si Steve Curry, yuman, so Golden State, laban pa? Laban pa. Si Lebron James, ibi. Takdag na siya. Kan sukat ng puro na sana ang gibo niya para ma-pinky ning date, maturutal six siya, ma-flop siya, mahagad ning foul. Ay, mahanap naman ng ibang team na sumadali na mag-champion. Taduma naman siya. Si Lebron na James. Ay, para sabi baga,
mas maurag na sakay-saki sa ito ki Michael Jordan, budaso sa pa si Kobe. Siyempre, madakol ang puntos tananata. Sagkulo niya, nagkakawat pa siya. Pero duman sa age span na playing time o playing age ni Kobe, buda si kumpara mo ki Labrog, mas kwan si Kobe o kaya si Michael Jordan. O siyempre madakol ang putos kay ni LeBron James. Nasagkod niya nagkakawat pa. O statistically, iyo talaga ng epekto. Talagang mauungusan niya so retirement age baga ni Jordan buda ni ining Kobe, si Kobe nagadan baga ito sa crash. Medyo aki pa kaya siyempre masusurpass niya score. O ini si LeBron mapingki sa ng date, matuwal-tuwal, maligid-ligid sa hardcourt. Iyogon mo an. Bako na rimate. Hello, good afternoon. Hi, good afternoon, boss. Pino. Opo, tabi. Pagabot kay agbaga dyan sa deliberation, ako, dahil man ako sa nagmamarunong mga, pero may knowledge kita about basketball. Tapos, who is the greatest of them all, baga? Oho. Kung babasihan mo based sa achievement ninda, sa record siya na, si Jordan sa final, 6-0. Kumbaga, anong nagana sa finals, walang talo. Kada pag nakakalaog siya sa finals baga, sa championship, walang talo si Jordan. Oo. Samantalang si LeBron, sa 10 finals appearances niya, 4 ang championship niya, anumang talo, 2 beses siya na-sweep. Kan 2007, na-sweep siya kan San Antonio Spurs dahil sinda pinanggana. At pag 2018 naman, na-sweep naman sinda kan Golden State. Pero kung sa ano naman kaya, sa age baga, siyempre, mag-break niya sa mga record ni Kareem Abdul-Jabbar, na Kobe, na Jordan, pa siya, as of this time, nagkakawat pa. Tama. Oo. Pero kung babasihan mo sa kung kaya pa niya talagang magbuhat kay team, sa paguna ko lang in my own point of view, dahil na kaya. Dahil na. Oo. Ang sarap pa dyan nakaka-apekto, ako kaya pwede man ako maging analyst boss, bako maging sa pagyabag, excuse me sa mga katauhan. Dapat kasi sa sarong team, igwa kang role player. Role player, iba ang defensive player, igwa ka si banger. Yan. Ang ibig sabihin kan banger Pio, so nagkipagkamasan dyan sa iraro, Yes, kabula. bangga kang bangga. Oh. Igwa kang enforcer, kumbaga. Balbal kung balbal. Araw kang kapanahon baga ni Jordan, igwa baga sindan ki Dennis Rodman. Si Dennis Rodman. Okay, Lok Longley. John Boytzler. Oh. Ron Harper. Mga two-way player, kumbaga. Two-way player. Kaya minsan baga makakabasa ka sa Facebook na argumento baga sila so greatest. Ikukumpara. Siyempre sa scoring, nakul si Kwan Monen, nagkakawat pa. Season niya. So, playing tenure, kumbaga. Oo. Pero ibig mo niyan si Labrog. Ayaw na baga sa Boracay. Tigte-text na nga si Stephen Curry kung masunod sabi ni Curry, dahil kami na papalaban pa. Kasabag mo nga magayon na ng kawat. Para si Curry. Gana so Golden State, ano? Para pa si Curry na nagka-igwa kay hamstring injury. Gana. Para pa si Curry. Ang masaklap, boss. So, nangyari sa, kalabang ka sa Cleveland. Cavaliers. Lamang ning 2 puntos ito. So Nuggets ang kalaban. Na-disquito pa ni Tyrese Haliburton. Yan. So, naman, so Thunder, na-disquito naman kan Nuggets. So dak baga na eksakto nang sa oras, ano? Kan na ito, boss, kan sarong kawat so sa first round dito. So, kasabado so player man ni Gordon na, na 3 points. Tingnan mo niyan, kung mapapansin mo, so mga higher seed, puro na-upset kang lower seed. Iyon na. Nagtataririk talaga ang bula, ano? Sige sir, tamalasin ko na tabi. Sige po. Yan ang may ko. Sige po. Thank you so much. Thank you. Ayan.
Basta ngunyan, ibi-ibi si Lebron. Wara na naman sinda. Salamat kan sa inyong paginanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini.